kuule. No jõu. Kuuled, jah? Muidugi. Kuuled või? Jah, jah, räägi, räägi. Kuule, ilge jama on. Mul on muusikavideot päris käbe vaja, no. Sul on aega või? Muidugi, tule ainult kohale, no teeme ära, no. Vaja Oja Petsi videosse põhivärk. Mul on vaja ilusaid naisi otsi Raplamaalt, seal pidi olema. Autod. No tead küll kõik, mis videote juurde käib, no. Muidugi, kutid juba askeldavad, meil on ekraanid, kõik on valmis, varsti tuleb tibud ka, lambad, asjad, let's go!